Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à ce spectacle. Je m'appelle Camille Adnaud, je travaille sur la réception de Blake en France et j'ai l'honneur de vous présenter le spectacle de ce soir. Le spectacle qui va s'ouvrir rend hommage au poète et graveur anglais William Blake, qui a vécu au tournant des XVIIIe et XIXe siècles et qui est aujourd'hui connu comme l'un des grands auteurs du romantisme anglais. Figure majeure de la littérature et des arts, Blake n'a pourtant pas toujours été un auteur canonique. Connaissant un lectorat limité de son vivant, marginalisé du fait de ses positions radicales sur l'Empire, l'esclavage, les révolutions américaines et françaises, l'institution religieuse ou encore la condition féminine, position qu'il exprime dans des poèmes mystiques à la limite de l'hermétisme et qu'il nomme « prophétie », Blake n'a laissé que peu de traces à sa postérité directe quand il meurt en 1827. Il survit dans quelques poches de résistance à travers la mémoire d'autres poètes et artistes inspirés tels que Swinburne ou Rossetti, jusqu'à connaître une véritable résurrection ou seconde venue quand le poète irlandais William Butler Yeats réédite ses œuvres à la fin du XIXe siècle. À partir de là, Blake revient sur le devant de la scène littéraire et artistique jusqu'à disséminer son influence de par le monde, enfin prêt à recevoir ses idées visionnaires. C'est aussi à ce moment que Blake arrive sur le devant de la scène française. Mallarmé était d'abord pressenti pour le traduire, c'est finalement André Gide qui, en 1922, traduit Le mariage du ciel et de l'enfer, faisant les louanges d'un auteur subversif et maléfique qu'il nomme Lucifer radieux, qu'il compare à Nietzsche, Dostoïevski et Browning. Il n'en faut pas plus pour que les poètes français se saisissent de Blake. En 1928, Philippe Soupeau le compare à Edgar Allan Poe et célèbre sa sagesse infernale. C'est dès lors l'image d'un Blake délicieusement diabolique qui domine, icône de l'insurrection. Blake jouit bientôt d'un prestige éclatant parmi les surréalistes, fasciné par son éloge de l'imagination en tant que pouvoir infini de remodelage du réel. En 1947, lui est consacrée la toute première exposition française à Paris, Galerie René Drouin, qui s'appuie sur le soutien de peintres, parmi lesquels Georges Braque, Henri Matisse, Pablo Picasso, et de poètes comme André Breton, Raymond Queneau, René Char ou Paul Éluard. Le catalogue de l'exposition fait l'apologie d'un Blake visionnaire ramené sous la bannière du surréalisme et qu'on lit volontiers à Rimbaud et à sa lettre du voyant. La réputation de Blake en tant qu'auteur démoniaque est maintenant installée. Et elle ne sera que renforcée par l'étude que lui consacre Georges Bataille dans La littérature et le mal en 1957. Bataille remarque la parenté entre Blake et le surréalisme et loue son ethos contestataire. Blake, écrit-il, rend la vie à l'énergie originelle. Ainsi, la vérité du mal, qui est essentiellement refus de l'attitude servile, est-elle sa vérité ? C'est sans doute par cette énergie contestataire que seront animés les étudiants de 68 qui inscriront sur les murs de la Sorbonne les proverbes de l'enfer de Blake, comme « Les chemins de l'excès mènent au palais de la sagesse ». Après 68 et la fin de l'âge d'or du surréalisme, la présence de Blake en France se fait plus discrète. Il faut attendre 2009 pour que lui soit consacrée une nouvelle exposition au Petit Palais qui montre que le réseau souterrain des Blakiens n'a pas faibli et que, une fois de plus, ses idées sont toujours révolutionnaires et prêtes à être défendues. Le spectacle de ce soir souhaite s'inscrire dans la généalogie de la réception de Blake en France, en connaissance du cheminement qu'il a fait jusqu'à nous, de l'autre côté de la Manche. Car c'est bien un cheminement, parmi une multiplicité d'autres possibles, que Blake a fait en France et en langue française. Auteur et artiste, à multiples facettes, défiant toute autorité, Blake revendique une pensée du multiple, où l'endroit et l'envers se confondent. Comme il l'écrit, sans contraire, il n'est pas de progression. Sa pratique expérimentale de la gravure, où texte et image se superposent dans des jeux des signes sans cesse redéfinis, où l'image dit le contraire parfois, ou même tout autre chose que ce que semble dire le texte, démultiplie cette esthétique insaisissable et instable en flux perpétuel. La projection graphique de ce soir entend plonger les spectateurs dans cet univers visuel en constante redéfinition. Où est Blake ? Que dit-il et que veut-il ?
Chacun, en le lisant, peut former sa propre opinion, et c'est là la liberté suprême que ce poète veut donner à ses lecteurs. Dans son dernier chef-d'œuvre poétique, Jérusalem, Blake enjoint ses lecteurs à se saisir de fils qu'il leur a laissés et qui les mèneront là où ils veulent. Il écrit « Je te donne le bout d'un fil doré, roule-le seulement en boule. Il te mènera à la porte du ciel, taillée dans le mur de Jérusalem. » Le spectacle de ce soir reprend cette image en proposant un parcours à travers quelques-uns de ces multiples fils. Ce spectacle a été conçu par Sushila Raman et Sam Mills en 2022, date de son inauguration en Angleterre. Il se compose d'interprétations musicales de textes de Blake et d'autres auteurs, accompagnés de récitations qui seront déclamées ce soir par Jean-Marc Barr. De son vivant, Blake était connu pour chanter ses poèmes et il avait, dit-on, une voix puissante. Bien qu'il ne reste pas de traces de cette mise en musique originelle, cette anecdote nous permet toutefois d'imaginer et de réinterpréter ses poèmes. Cette juxtaposition de voix, celle de Blake et celle d'autres auteurs, mais aussi celle des performeurs de ce soir et celle des traducteurs qui nous permettent d'écouter Blake en français, a pour but de refléter la myriade de chemins qu'on peut se tailler dans son univers. Le cheminement de ce soir est donc le reflet d'une interprétation parmi une infinité d'interprétations dans le grand kaléidoscope qu'est la réception de Blake. La transposition des textes de Blake en français participe à cette approche en zigzag, car la traduction est elle-même un travail subjectif qui montre le chemin que s'est taillé un traducteur dans l'imaginaire de Blake en résonance avec son propre imaginaire. C'est pourquoi les textes présentés de traducteurs différents contribuent au tissage de fils dorés. Parmi les traducteurs qui nous prêtent leur voix, il y a André Gide, Pierre Léris ou Yves Bonnefoy, pour citer les plus connus. J'ai également apporté mes propres traductions à ce projet, notamment pour des textes qui n'avaient encore jamais été traduits en français. Certains ont été gardés en anglais afin de garder un petit peu de matière de la langue et de participer à l'entrelac des voix. Ainsi, c'est une véritable constellation issue de voix et de sensibilités différentes qui est proposée. La performance, qui va suivre très bientôt maintenant, dessine un parcours qui défie la chronologie, alternant entre textes antérieurs et postérieurs à Blake. Du corpus hermeticum, faisant l'apologie de l'énergie divine à cultiver en soi, à David Bowie et son esthétique du collage, en passant par le Jabberwocky de Lewis Carroll et sa beauté monstrueuse, ou encore la traduction aberrante qu'en fait Antonin Artaud, le spectacle met en lumière des échos, directs ou indirects, de l'art de Blake et de ses questionnements. Le pouvoir magique et même divin de l'imagination, la transformation de soi et du monde, l'éveil psychique conduisant à la révolution et la révélation, que ce soit en enfer, dans l'apocalypse ou dans la lumière d'une aube nouvelle, se retrouvent tous ici. L'enjeu est crucial. Blake écrit contre l'ordre impérial mis en place par l'Angleterre de son époque et ce qui se joue dans la redéfinition du réel et des relations humaines. C'est une nouvelle image des relations internationales qu'il veut unie sous l'égide de Jérusalem. Moins la ville matérielle qu'un territoire spirituel, imaginaire, visionnaire, où tous ceux qui cultivent la vision, quel que soit leur héritage national, religieux ou poétique, puissent se retrouver. Quoique chrétien, Blake lisait avec intérêt les textes sacrés et mythologiques d'autres héritages, et ses imaginaires se superposent dans son œuvre. Blake nous enjoint finalement à vivre en tant qu'artiste, en cultivant ce qu'il appelle le génie poétique, qui transcende toutes les frontières et toutes les divisions. Il écrit « Les religions de toutes les nations dérivent de la réception que fait chaque nation du génie poétique, qui partout est nommé l'esprit de la prophétie. » Je vous propose maintenant d'écouter les mots de ce prophète anglais du XVIIIe siècle, mélangés à ceux d'autres traditions, dont le but est de nous émanciper, nous, lecteurs, auditeurs et spectateurs. Bon spectacle.
amour caché qui range ta vie. Si tu ne peux t'égaler à Dieu, tu ne peux le comprendre, car seul le semblable comprend le semblable. Crois jusqu'à être de grandeur immense, dépasse tous les corps, élève-toi au-dessus de tous les temps, deviens l'éternité. Alors tu deviendras Dieu. Pénètre-toi de la pensée que rien ne t'est impossible. Imagine que tu es partout en même temps, que tu comprends les arts, les sciences, la nature de tout ce qui vit. Monte plus haut que toute hauteur, descends plus bas que toute profondeur. Rassemble en toi les sensations de tout le créé, du feu et de l'eau, du sec et de l'humide. Imagine que tu es partout en même temps, sur la terre, dans la mer, dans l'air, que tu es encore un créé, que tu es dans le sein maternel, que tu es adolescent, vieillard, que tu es mort et au-delà de la mort. Si tu peux embrasser tout cela à la fois dans ta conscience, temps, lieu, événement, qualité et quantité, alors tu comprendras Dieu. Mais si tu gardes ton âme prisonnière dans le corps, si tu la baisses en disant « je ne comprends rien, je ne suis rien, je crains la mer, je ne saurais m'élever jusqu'au ciel, je ne sais pas ce que j'ai été, ni ce que je serai », qu'as-tu à faire alors avec Dieu ? Full fathom 5. Thy Father large of his bones, a chorus made. Those are paths that were his eyes. Nothing of him that doth fade, but doth suffer. The change into something rich and strange, rich and strange.
hark, now I hear. Tournant, tournant dans l'agir toujours plus large, le faucon ne peut plus entendre le fauconnier. Tout se disloque, le centre ne peut tenir. L'anarchie se déchaîne sur le monde comme une mer noircie de sang. Partout, on noie les saints élans de l'innocence. Les meilleurs ne croient plus à rien, les pires se gonflent de l'ardeur mauvaise. Sûrement que quelques révélations, c'est pour bientôt. Sûrement que la seconde venue, c'est pour bientôt. La seconde venue, à peine dit ces mots, une image immense du spiritus mundi trouble ma vue. Quelque part dans les sables du désert, une forme avec corps de lion et tête d'homme et l'œil nul et impitoyable, comme un serpent, se meut à cuisse lente. Et quel cauchemar! Et quelle belle brute, revenue l'heure, traîne la patte vers Bethléem pour naître. Enfin. L'arbre et l'aube d'Antonin Artaud. Néant. Homo. Notar. Nemo. Jury gastrique. Solar Gultri, Gabaruni, Baran Gumti, Oltar Ufi, Sarang Mumti, Sofar Ami, Zantar, Esti, Momar Uni, Setfar, Esti, Bompard, Arak, Alak, Eli. Il était reparent, et les vliqueux tarants allaient en gileroyant et en brimbultriquant jusqu'à où la rourgue est à Roargue, à Rangbebede, et Rangbebede à Roargambede. Tous les phalomitards étaient les chats huants et les gorées ukiatis dans le grabuge de Mans. Twas brillig, and the slithy toves did gar and kimber in the wave. Oh, Memsy
Jabberwock, my son, the jaws that bite and the claws that catch. Beware the Jub bird and shun the frumious Bandersnatch. He took his purple sword in hand, long time the manxome foe he sought, and so rested he by the tum-tum tree, and he stood a while in thought, and as in offish thought he stood, the Jabberwock with eyes of flame came whiffling through the Tulgey wood, and it burbled as it came. 1, 2, 1, 2, through and through. The vorpal blade went snicker snack. He left it dead, and with its head he went galumphing back. Hast thou slain the Jabberwock? Come to my arms, my beamish boy. Oh, Phagistine, Callooh, he chortled in his was brillig, and the slithy toes did gyre and gimble in the wave. Oh, mimsy where the borrow goes, and the moan wraths out grave. Listen to my last words anywhere. Listen to my last words any world. Listen, all you boards, syndicates, and governments of the earth, and you powers behind what filth consummated behind what lavatory to take what is not yours, to sell the ground from unborn feet forever. Don't let them see us. Don't tell them what we're doing. Are these the words of the all-powerful boards and syndicates of the earth? For God's sake, don't let that Coca-Cola thing out. Not the cancer deal with the Venusian. Not the Green Deal, don't show them that. Not the orgasm death. Not the ovens. Listen,
I call you all. Show your cards, all players. Pay it all, pay it all, pay it all back, play it all, play it all, play it all back for all to see. In Times Square, in Piccadilly. Premature, premature, give us a little more time. Time for what? More lies? Premature, premature for who? I say to all, these words are not premature, these words may be too late. Minutes to go. Minutes to forego. Top secret, classified for the board, the elite, the initiates. Are these the words of the all-powerful boards and syndicates of the earth? These are the words of liars, cowards, collaborators, traitors. Liars who want time for more lies. Cowards who cannot face your dogs, your gooks, your errand boys, your human animals with the truth. Collaborators with insect people, with vegetable people, with any people anywhere who offer you a body forever. To shit forever. For this you have sold out your sons, sold the ground from unborn feet forever, traitors to all souls everywhere. You want the name of Hassani Saba on your filth deeds to sell out the unborn? What scared you all into time, into body, into shit? I will tell you the word. Alien word, the word of alien enemy imprisons thee in time, in body, in shit. Prisoner, come out. The great skies are open. Taking you nowhere, angel. Look at the sky, life's begun, nights are warm, and the days are younger. There's my baby lost that soul. Once I'm begging you to save her little soul. Last night they loved you, opening doors, pulling some strings, angel. You walked luck and you looked in time, never look back, walk tall, act fine. Stick with your baby for 1,000 years, but nothing's gonna touch you in these golden years. Golden years, golden years, gold. One of these days, and it won't be long, gonna drive back down where you once belonged, in a back of a dream car, 20 foot long. Don't cry, my sweet, don't break my heart, you're doing all right, but you got to get smart. Wish upon, wish upon, wish upon day. I believe, Lord, all the way. I'll stick with you, baby, for 1,000 years, but nothing's gonna touch you in
shadows in these golden years. Run for the shadows, run for the shadows, run for the shadows in these golden years. Soleil, grand honneur de tout ce qui est. Une fois de plus, je reviens du rêve à tes temps, tes espaces, avant que les oies survolent Londres dans l'aube du matin, avant que la ville humaine envahisse tes espaces immaculés. Soleil, plus grand des dons, tes rayons qui se propagent tissent à nouveau les choses familières, quotidiennes, épiphanies d'arbres, de feuilles, d'ailes, perles de pluie, brillantes merveilles. Ton masque d'or couvre l'inconnue présence de l'éveilleur de tous les yeux dont nul ne peut soutenir l'éclatante obscurité. Collines, nuages, jardins, forêts et mers, gratte-ciel, poussière et ordures, choses laissées et cassées reçoivent tout autant de la plus pure et sacrée source, censée être message qu'apporte chaque matin à ce seuil où je me tiens. Vieux, je m'émerveille d'avoir été, d'avoir vu ton royaume de tout et rien, soleil qui tout donne. Je te donne le bout d'un fil d'or et roule-le seulement en boule. Il te mènera à la porte du ciel, taillée dans le mur de Jérusalem. Angleterre, éveille-toi, ta sœur Jérusalem t'appelle. De ce sommeil mortel, il isole-tu de tes antiques murs. All things begin and end in Albion's ancient druid and rocky shore. But now the starry heavens are fled, the mighty limbs of Albion. The
roads from Islington to Marylebone, Primrose Hill, St. John's Wood, are builded over with pillars of gold. And there Jerusalem's pillars stood. England awake, awake, awake. Jerusalem, thy sister, calls. Why wilt thou sleep the sleep of death, and close her from thy ancient wall? L'ancienne tradition selon laquelle le monde doit être consumé par le feu au bout de 6000 ans est vraie, ainsi que je l'ai appris de l'enfer. Car le chérubin au glaive de flamme sera relevé de sa garde auprès de l'arbre de vie, et aussitôt la création entière sera consumée, et tout ce que maintenant nous paraît fini et corrompu nous apparaîtra infini et pur. Ceci sera obtenu par une amélioration de la jouissance sensuelle. Mais tout d'abord, cette distinction entre corps humain et âme humaine devra être abolie. Ceci, je l'obtiendrai en imprimant, selon la méthode infernale, avec des corrosifs qui, dans l'enfer, sont des vulnéraires et des baumes qui volatilisent les surfaces apparentes et découvrent l'infini que celles-ci dissimulaient. Si les fenêtres de la perception étaient nettoyées, chaque chose apparaîtrait à l'homme ainsi qu'elle est, infinie. Car l'homme s'est lui-même enfermé jusqu'à ne plus rien voir qu'à travers les fissures étroites de sa caverne. I wander through each charted street, near where the charted Thames does flow, and mark in every face I meet marks of weakness, marks of woe.
chimney sweepers cry. Every blackening church pours, and how the hapless soldiers shine runs in blood down palace walls, but most through midnight streets I hear how the youthful harlots curse, blasts the newborn infant's tear, and blights with plagues the marriage hearse. Je suis créé pour semer le chardon au lieu du blé, l'ortie au lieu de nourriture délicate. J'ai planté en terre un serment perfide, il a fait surgir un arbre empoisonné. J'ai choisi le serpent comme conseiller et le chien pour maître de mes enfants. J'ai soustrait à la lumière et à la vie la colombe et le rossignol, et j'ai contraint le chenil de mendier de porte en porte. J'ai appris aux voleurs un chemin secret pour entrer dans la maison du juste. J'ai appris à l'artifice pâle à tendre ses filets sur le matin. Mes cieux sont d'airain, ma terre est de fer, ma lune une motte d'argile, mon soleil une pestilence qui brûle à midi et une vapeur de mort dans la nuit. Quel est le prix de l'expérience? L'achète-t-on pour une chanson ou la sagesse pour une danse dans la rue? Non. Elle est achetée au prix de tout ce que possède un homme, sa maison, sa femme, ses enfants. La sagesse se vend au marché désert où personne n'achète, ou dans le champ flétri où le fermier laboure vainement pour son pain. Le triomphe est aisé au soleil de l'été, et aux vendanges, et chanter est aisé sur le char rempli de blé. Il est aisé de parler de patience à l'affligé, d'exposer les lois de la prudence à l'errant sans logis, d'écouter le cri du corbeau affamé en hiver quand le sang rouge est gonflé de vin et de la moelle des agneaux. Il est aisé de rire devant les éléments en colère, d'entendre le chien hurler à la porte en hiver, gémir le bœuf à l'abattoir, d'apercevoir un Dieu sur chaque brise et une bénédiction dans chaque rafale, d'entendre des chants d'amour dans l'orage qui détruit la maison de nos ennemis, de se réjouir de la nielle qui recouvre leurs champs et de la maladie qui retranche leurs enfants, tandis que notre olivier, notre vigne chante et rit auprès de notre seuil et que nos enfants apportent fruits et fleurs. Alors, gémissements et douleurs sont bien oubliés. Et l'esclave qui broie la meule, et aussi le captif enchaîné, et le pauvre en prison, et le soldat au champ de bataille quand son os brisé l'a couché, gémissant parmi les morts plus heureux. Il est aisé de se réjouir sous les tentes prospères,
Ainsi pourrais-je chanter, ainsi me réjouir. Mais pour moi, il n'en est pas ainsi. I was angry with my friend. I told my wrath did end. I was angry with my foe. I told it not. My wrath did grow. J'étais furieux contre mon ami. J'ai dit ma colère a fini. J'étais furieux contre mon ennemi. Je ne l'ai pas dit. Ma colère a grandi. Je l'ai arrosé des peurs. Nuit et matin de mes pleurs. De sourire, je l'ai stimulé. De mensonges douces et rusés. Elle a grandi jour et nuit, une pomme rouge vif en sortie et mon ennemi. La vie brillait, il sous qu'elle poussait sous mon pommier. Dans mon jardin, il se glissa comme l'étoile polaire. La nuit, voilà. Au matin, je vois content mon ennemi sous l'arbre gisant. In the morning, glad I see my foe outstretched beneath the tree. All Bibles or sacred codes have been the causes of the following errors. 1, that man has two real existing principles, viz. A body, a soul. 2, that energy called evil is alone from the body, that reason called good is alone from the soul. 3, God will torment man in eternity for following his energies. But
the following contraries to these are true. 1. Man has no body distinct from his soul, for that called body is a portion of the soul discerned by the 5 senses, the chief inlets of soul in this age. 2. Energy is the only life and is from the body, and reason is the bound or outward circumference of energy. 3. Energy is eternal delight. Pitié ne serait plus si nous ne faisions pas des miséreux. Et miséricorde non plus. Si autant que nous étions heureux. Peur mutuelle engendre paix, puis grandit le tout au soir. Enfin croit-elle c'est vigilant à part. Ils assiedent pleins de sainte peur et arrosent le sol de ses pleurs. Puis sous son pied humilité. Bientôt s'étend l'ombre, le gouffre du mystère sous sa figure, et la mouche et le chenille du mystère se nourrissent. Mensonge pour fuir, rouge et savoureux, et le corbeau a fait son nid dans son ombre ténébreuse. Les dieux de la terre et mer, de par la nature, cet arbre cherchèrent, mais leur quête était en vain. Il en pousse un dans le cerveau humain. Un ange vint vers moi et dit: Ô pitoyable jeune fou,
Ô horrible, ô état effroyable, considère le cachot embrasé que tu te prépares à toi-même pour toute l'éternité et vers où te mène le chemin que tu suis. Je répondis, peut-être voudrez-vous bien me montrer mon lot éternel, où nous le contemplerons et nous verrons de votre lot et du mien lequel est plus désirable. Il me fit alors pénétrer dans une étable, puis dans une église, puis au-dessous dans la crypte de l'église, à l'extrémité de laquelle il y avait un moulin. Nous pénétrâmes dans le moulin, et au-delà était une cave. En tâtonnant, nous suivîmes une pénible route en spirale qui descendait à travers la caverne jusqu'à un espace vide, sans limite, qui s'ouvrit au-dessous de nous comme un ciel, et nous retenant aux racines des arbres, nous pendîmes au-dessus de cette immensité. Je dis alors, ange, si vous le voulez bien, nous nous abandonnerons à ce vide et verrons si la providence est là aussi. Si vous ne le voulez point, moi je le veux. Mais l'ange répondit, jeune présomptueux, ne suffit-il pas, tandis que nous demeurerons ici, que nous contemplions ton lot? Il va bientôt nous apparaître quand cessera l'obscurité. Je demeurai donc près de lui, assis dans l'entrelac des racines d'un chêne, et lui se tenait accroché à un champignon qui pendait tête en bas sur l'abîme. Peu à peu, la profondeur infinie devint distincte, rougeoyante comme la fumée d'une ville incendiée. Au-dessous de nous, à une immense distance, était le soleil, noir mais luisant. Alentour du soleil, des lignes de feu sur lesquelles d'énormes araignées évoluaient, se traînant vers leur proie, lesquels voltaient, nageaient plutôt dans la profondeur infinie sous forme d'animaux très affreux, issus de la corruption, et l'espace en était tout empli et paraissait rempli d'ailes. Ce sont là les démons, et on les nomme puissance de l'air. Je demandai donc à mon compagnon quel était mon lot éternel. Il me répondit, entre les araignées noires et blanches. Mais à ce moment, d'entre les araignées noires et blanches, une nuée de flammes éclata, roulant à travers l'abîme, assombrissant tout ce qui se trouvait au-dessous d'elle, de sorte que la profondeur infinie devint noire comme une mer et s'agita avec un bruit terrible. Au-dessous de nous, il n'était plus rien qu'une noire tempête lorsque, regardant vers l'est, nous distinguâmes vers les nuées et les vagues une cataracte de sang mêlée de feu. Et distant de nous de seulement quelques jets de pierre, apparut et plongea de nouveau le replié cailleux d'un monstrueux serpent. Vers l'est enfin, distant d'environ 3 degrés, une crête enflammée apparut au-dessus des vagues. Lentement, cela s'éleva, semblable à une rangée de rocs d'or, et nous vîmes 2 globes de feu cramoisis desquels s'échappait la mer en nuages de fumée, et nous comprîmes alors que c'était la tête de Léviathan. Son front était divisé par des stries de vert et de pourpre semblables à celles sur le front d'un tigre. Bientôt nous distinguâmes sa gueule, ses branchies rouges pendaient juste au-dessus de l'écume en furie et teignées de raies de sang, le gouffre noir avançant vers nous avec tout l'emportement d'une spirituelle existence. L'ange, mon ami, grimpa dans son poste dans le moulin. Je demeurai seul, et voici, cette apparence n'était plus. Je me trouvais couché sur une plaisante terrasse au bord d'une rivière au clair de lune, écoutant un joueur de harpe qui chantait en s'accompagnant sur ce thème. L'homme qui ne change jamais d'opinion est comparable à l'eau stagnante. Il fomente les serpents de l'esprit. Je me levai et partis à la recherche du moulin où je trouvai mon ange qui, surpris, me demanda comment j'avais échappé. Je répondis tous qu'ensemble nous avons vu procéder de votre métaphysique, car sitôt après votre fuite, je me suis trouvé sur une terrasse écoutant un joueur de harpe au clair de lune. Mais, à présent que nous avons vu mon lot éternel, vous montrerai-je le vôtre? Ma proposition le fit rire. Mais moi, soudain, je le saisis entre mes bras et fendis en volant la nuit occidentale,
nous nous élevâmes ainsi jusqu'au-dessus de l'ombre de la terre. Alors, je me lançai avec lui tout droit dans le corps du soleil, et là je me revêtis de blanc, et prenant dans mes mains les livres de Swedenborg, je plongeai loin du glorieux climat, et outrepassant les planètes, nous attîmes Saturne. Là, je m'arrêtai pour me reposer, puis m'élançai dans le vide, entre Saturne et les étoiles fixes. Voici ton lot, lui dis-je, ici, dans cet espace. Si, espace, ceci peut être nommé. Bientôt nous vîmes les tables et l'église, et je l'emmenai à l'autel et j'ouvris la Bible, et voici, c'était un puits profond dans lequel je descendis, faisant l'ange de passer devant moi. Bientôt nous vîmes 7 maisons de briques. Nous entrâmes dans l'une d'elles. Il y avait là quantité de singes, bambois et d'autres de cette espèce, enchaînés par le milieu du corps, grimaçant et s'agrippant l'un à l'autre, mais empêchés par le peu de longueur de leurs cordes. Pourtant, je les vis qui parfois devenaient plus nombreux, et alors le fort s'emparait du plus faible, et toujours grimaçant, il s'accouplait d'abord, puis s'entre-dévorait, arrachant un membre d'abord, puis un autre, de sorte que bientôt il ne restait plus qu'un tronc misérable, lequel ils embrassaient d'abord avec des grimaces de feinte tendresse, puis finissaient par dévorer également. De ci, de là, j'en vis qui épluchaient avec gourmandise la chair de leur propre queue. La puanteur nous incommodait grandement tous deux. Nous rentrâmes dans le moulin, ma main apporta la squelette d'un corps. C'étaient les analytiques d'Aristote. L'ange me dit alors, ta fantaisie m'en a fait accroire, et de cela, tu devrais rougir. Je répondis réciproquement. Chacun de nous en fait accroire à l'autre. C'est vraiment perdre son temps que de discuter avec toi qui n'as su produire que des analytiques. L'opposition, c'est la véritable amitié. Tigre, tigre, feu et flamme. Dans les forêts de la nuit, quelle main, quel œil immortel façonner ta formidable symétrie. Dans quels abîmes, quels cieux lointains brûla les feux de tes yeux. Les ailes osèrent y aspirer. Quelle main osa saisir ce feu?
sourdir les fibres de ton cœur. Et quand sa cœur s'est mis à battre, quelle terrible main, quelle terrible quel marteau, quelle chaîne, dans quel fourneau fout ton cerveau. Quel enclume, quel terrible étrange. Oh, j'ai mortelle terre encore. Quand les étoiles jetèrent leur lance et baignaient le ciel de leurs larmes, s'ouvrit-il à la voûte sans œuvre? C'est lui qui fit l'agneau, mais c'est lui que te fit. Tigre, tigre, feu et flamme, dans les forêts de la nuit. Quelle main, quel œil immortel osait façonner ta formidable symétrie. Tandis que je marchais parmi les flammes de l'enfer et faisais mes délices du ravissement du génie que les anges considèrent comme tourment et folie, je recueillis quelques-uns de leurs proverbes. Car de même que les dictons en usage chez un peuple portent la marque du caractère de celui-ci, j'ai pensé que les proverbes de l'enfer manifestent la nature de la sagesse infernale mieux qu'aucune description d'édifice ou de vêtements. Quand je revins chez moi, sur l'abîme de nos 5 sens, là où un plateau surplombe abruptement le présent monde, je vis un puissant démon enveloppé de nuages noirs, planant au-dessus des parois du roc. Avec de corrodantes flammes, il écrivit la sentence suivante, à présent perçue par les cerveaux des hommes et lue par eux sur la terre. Ne comprends-tu donc pas que le moindre oiseau qui fend l'air est un immense monde de délices fermé par tes 5 sens?
drive your cart and your plow over the bones of the dead. The road of excess leads to the palace of wisdom. Prudence is a rich, ugly old maid, courted by incapacity. He who desires but acts not reach pestilence. The cutworm forgives the plow. Dip him in the river, he who loves the water. A fool sees not the same tree that a wise man sees. He whose face gives no light shall never become a star. Eternity is in love with the productions of time. Is in love with the productions of time. Eternity is in love with the productions of Prisons are built with stones of law, and brothels with bricks of religion. The pride of the peacock is the glory of God. The lust of the goat is the bounty of God. The wrath of a lion is the wisdom of God. The nakedness of a woman is the work of God. Excess of sorrow loves, excess of joy weeps. The roaring of lions and the howling of wolves, the raging of the stormy sea, and the destructive sword are all portions of eternity, too great for the eye of man. Anything possible to be believed is an image of truth. The eagle never lost so much time as when he submitted to learn of the crow. The fox provides for himself, but God provides
right. He who has suffered you to impose on him knows you. As a plough follows words, so God rewards prayer. The takers of wrath are wiser than the horses of instruction. Expect poison from the standing water. You never know what is enough unless you know what is more than enough. Listen to the fool's reproach. It is a kingly title. The eyes of fire, the nostrils of air, the mouth of water, and the beard of earth. The weak in courage is a strong in cunning. The apple tree never asked the beech how he shall grow, nor the lion the horse how he shall take his prey. The thankful receiver bears a plentiful harvest. Others had not been foolish, then we should be some. The soul of sweet delight can never be defiled. When thou seest an eagle, thou seest a portion of genius. Lift up thy head. The caterpillar chooses the fairest of leaves to lay her eggs on, so the priest lays his curse on the fairest joy. To create a little flower is the labor of ages. Braces, bless, relaxes. The best wine is the oldest, the best water is the newest. Prayers plow not, praises reap not, joys laugh not, sorrows weep not. The head sublime, the heart pray thus. The genitals beauty, the hand and feet proportion. As the air to a bird, or the sea to a fish, so is contempt to the contemptible. The crow wished
everything was black, and the hour that everything was white. Exuberance is beauty. If the lion was advised by the fox, he would be cunning. Improvement makes straight roads, but the crooked roads without improvement are the roads of genius. Madder an infant in its cradle than to nurse unacted desires. Where man is not, nature is barren. Truth can never be told so as to be understood and not be believed. Enough or too much. Réveillez-vous, ô jeune homme de l'ère nouvelle. Faites front contre les mercenaires ignorants, car les mercenaires sont dans notre camp, notre cour et notre université, qui, s'ils le pouvaient, briseraient pour toujours la guerre de l'esprit et prolongeraient la guerre du corps. Peintres, j'en appelle à vous, sculpteurs, architectes, ne souffrez pas que les imbéciles à la mode brisent vos pouvoirs grâce au prix qu'ils prétendent donner pour des œuvres méprisables ou les annonces vantardes et coûteuses qu'ils font pour ces œuvres. Croyez la parole du Christ et de ses apôtres. Il existe une classe d'hommes dont le seul plaisir est de détruire. Nous n'avons besoin ni de modèle grec, ni de modèle romain, si nous sommes justes et fidèles envers nos propres imaginations, ces mondes d'éternité où nous vivrons pour toujours. Et ses pieds, dans les temps anciens, ont-ils foulé les montagnes vertes de l'Angleterre? Et a-t-on vu l'agneau sacré de Dieu sur les prairies plaisantes de l'Angleterre? Et le visage divin a-t-il rayonné sur les collines nuageuses? Et Jérusalem fut-elle ici bâtie parmi ces sombres moulins sataniques? Apportez-moi mon arc d'or brûlant. Apportez-moi mes flèches de désir. Apportez-moi ma lance. Nuages, déployez-vous. Apportez-moi mon char de feu. Je ne ferai cesse au combat de l'esprit et mon épée ne dormira pas dans ma main tant que nous n'aurons pas bâti Jérusalem sur les terres vertes et plaisantes de l'Angleterre.
England's mountain green, and was the holy land of God. On England's pleasant pastures seen, and did the countenance divine shine forth upon our clouded hills, and was Jerusalem builded here among these dark satanic mills. Bring me my bow of burning gold. Bring me my arrows of desire. Bring me my spear of clouds unfold. Bring me my chariot of fire. I will not cease from mental fight, nor shall my sword sleep in my hand till we have built Jerusalem in England's green and pleasant land. Stay with me, please. Je te donne le bout d'un fil doré. Roule-le seulement en boule. Il te mènera à la porte du ciel, taillée dans le mur de Jérusalem. Hein? Camille! Camille. Camille. Merci.